ƀing ta amăng sa hrơi kơm, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi suaih pral, ƀing ta wih wang mă bruă gah asar ƀing ta. Mơguah anai, bơni Ơi Adai pô dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn pha brơi ƀing ta dưi rai pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ guah anai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, pô djru bruă Ama Puan, mơguah anai ñu pha brơi tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Laih anŭn kơkuh kơ ƀing ană mon, hlak dŏ hrăm. Laih anŭn kơkuh kơ ƀing djru bruă tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang klâo boh plơi ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing pĕ gong brŏ. Mơguah anai ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô 14. Ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ta pơdơi bruă pĕ. Laih ta gŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui jơlan 3. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng, yơr tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Či hmâo tơlơi ur klao, rai ta dơ̆ng mơ̆n ta klă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta đŏk kơ phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Pon, iâu laĭ pŏk mông jơnum mơguah anai. Ơi Adai Khua Yang, kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi bơni kơ Ih. Kơkuh pơpŭ Ih jing Ơi Adai jing Yang kơ abih bang yang. Pô hmâo tơlơi dưi hrih pơjing lŏn tơnah, adai rơngit lĕ ană mơnuih gơmơi. Khua Yang hơi, mơguah anai abih bang ƀing đaŏ Ih rai ƀơi sang Yang Ih pô kiăng kơkuh pơpŭ. Yua Ih laĭ laih, yua Ih jing bơngăt Yang, hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ Ih khŏm yua bơngăt jua tơlơi sĭt. Abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo prăp pre tơlơi pơmĭn, pran jua, laih anŭn năm anăp Ih pô hăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, blung hloh Ih pap brơi abih bang tơlơi soh gơmơi hmâo ngă laih pơklŏn rơgao, amăng tơlơi pơmĭn, bruă ngă pơhiăp gơmơi, gơmơi bruă Yang Bơngăt Hiam Ih pô. Ơ Khua Yang, Ih lŏm lui, Ih pap brơi. Ăt dŏ hmâo lu ƀing ană bă Ih, sang Adai ƀing đaŏ Ih, dŏ găn bưp amăng tơlơi rơngot hning truh, dŏ ruă duăm đih sang gang wơ̆t dăng sang ñu pô. Hmâo kun kăn ƀu rơkruh ôh, čang mơ̆ng Ih nao čă ngui laih anŭn Ih nao lum. Khua Yang, ƀing đaŏ Ih đa ka hmâo rơkruh mơ̆n, dŏ ƀơi rơ̆k lan, čang brơi pơtrŭt pran jua, čang thâo rai tañ kruh pơ anih anai. Ơ Khua Yang ah, abih bang tơlơi hơdip gơmơi pơklŏn rơgao, tơlơi pơmĭn bruă ngă pơhiăp gơmơi, gơmơi kơnang tơlơi khăp pap prŏng Ih, Ih pap brơi, yua Ih laĭ laih: Kâo dưi ngă abih bang bruă, yua kơ Ih pha brơi pran kơtang gơmơi. Yua kơ leng mơ̆ng tơlơi khăp pap soh sel, Ih dưi pha brơi gơmơi ră anai. Ơ Khua Yang, gơmơi či mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, kơnang tơlơi khăp pap Ih, Ih djru, Ih wai lăng tha sang yang, ơi Trâm Anh, gơñu pơk pre laih, hơget tơlơi gơñu wai lăng. Ơ Khua Yang ơi, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng gơñu. Ơ Khua Yang, abih bang ƀing đaŏ Ih, ƀing hlăk čơđai hlăk krah, hmâo pơk pre laih mơ̆ng tơm brơi amăng tơlơi adoh bơni Ih pô. Ơ Khua Yang, amăng hrơi anai, čang nao anăp Ih pô amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ơ Khua Yang ơi, čang yơr đĭ amăng tơlơi adoh. Jing bơnơ̆ng ngă yang ƀu phu, hrup hăng rơnŭk anŭn dih ră anai kĕ mơ̆n. Ơ Ama, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih tuh mơyun hiam. Lu hơdră mơguah anai, čang mơ̆ng tơlơi dưi Ih, wai lăng gum grup Ih atăt, čang hmâo tơlơi mơyun hiam. Hmâo hơdră pơhaih, hmâo hơdră pơtă, hmâo hơdră pơyơr, lu amăng hơdră. Čang mơ̆ng Ih wai lăng, čang abih bang anŭn kơkuh pơpŭ Ih, anăn Ih dưi hing ang, anăn Ih dưi pŭ yom. Ih wai lăng čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn, gơmơi mŭt nao hơdră, tơl abih hơdră, hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pô Khua Yang. Wai lăng Ih, pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Tŏ tui hơdră dơ̆ng ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô 135. Ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô 135. Tui tơlơi adoh jơ̆ng, rơkâo kơ ană bă ƀing ta, ană čô ƀing ta čơđai anet, prăp rơmet amăng tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing ană mơ̆, ană bă, ană čô ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Čơđai anet. Mrô 153. Rơkâo kơ ƀing čơđai anet. Bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi kơ ƀing ană bă ƀing ta pran jua adoh bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui hơdră dơ̆ng ƀing ta pơđŏk pơplih nao rai mrô 80 amăng hră adoh ƀing ta čăk adoh hră phrâo anai. Mrô 80. Akŏ ñu dưi hăng tơlơi plư. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui. Mơak kơ hlơi pô ăt dŏ tŏng ten hăng Ơi Adai tơdang tŭ tơlơi blung lăng. Yua kơ tơdah ñu dưi laih tơlơi blung lăng, anŭn ñu či hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar yơh. Tơlơi hơdip hlŏng lar jing tơlơi bơni Ơi Adai ƀuăn pha brơi kơ ƀing mơnuih thâo khăp kơ Ñu. Samơ̆ tơdah sa čô lê̆ amăng tơlơi plư yua kơ tơlơi amoaih sat amăng ñu dưi ba ñu laih anŭn pơsur ñu yơh. Ƀu hmâo ôh tơlơi plư truh kơ ƀing gih gao ai ană mơnuih ôh. Ơi Adai djă tơlơi Ñu ƀuăn nanao. Ñu ƀu či lui ƀing gih dŏ amăng tơlơi plư tơl gao ai ƀing gih dưi tŭ ôh. Tơdah tơlơi plư truh, Ñu či brơi kơ ƀing gih tơlơi kơtang dưi gir tŭ. Tui anŭn, Ñu pŏk brơi kơ ƀing gih sa jơlan dưi tơbiă mơ̆ng anŭn yơh. Samơ̆ Yêsu Ană Ơi Adai jing Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta. Ñu mŭt laih pơ adai adih kiăng djru kơ ƀing ta. Tui anŭn brơi ƀing ta djă kơjăp tơlơi đaŏ ta. Anŭn yơh, brơi kơ ƀing gih jing kơtang amăng tơlơi pơgop hơbĭt hăng Khua Yang, laih anŭn kơnang kơ tơlơi kơtang mơyang Ñu. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ană bă, ană čô ƀing ta čơđai prŏng. Tŏ tui čơđai prŏng adoh tơlơi iâu laĭ pơala, tơdah hlơi pô hmâo ƀing ta prăp rơmet, tơdah ta ƀu hmâo čih hră ôh. Tŏ tui hơdră dơ̆ng ƀing ta nao tơlơi iâu laĭ pơklaih. Rơkâo kơ tha sang yang ơi Đưn prăp pre amăng tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ pô wai lăng sang Ơi Adai amăng čar Việt Nam ƀing ta, dơ̆ng mơ̆ng sang Ơi Adai klôm, laih truh kơ sang Ơi Adai rĭm boh chi hội, kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, pha brơi tơlơi suaih pral, tơlơi rơgơi kơhnâo kơ ƀing ding kơna Ơi Adai wai lăng. Tŏ tui dơ̆ng, ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n, biă mă ñu tơ̆ng krah kơ abih bang ƀing đaŏ ƀing ta, kiăng kơ Ơi Adai pha brơi tơlơi dŏ jĕ jăm Ơi Adai lu hloh amăng thŭn 2025 anai. Kiăng kơ Ơi Adai pha brơi tơlơi đaŏ kơ rĭm čô ƀing ta kiăng prŏng đĭ tui. Biă mă ñu tơ̆ng krah kơ sang Ơi Adai ƀing ta hmâo pơmĭn akŏ pơjing gah anăp anai, ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi, prăp pre či ngă rơgong sang Ơi Adai. Jing kơ blan 2 pơ anăp anai, blan 3 pơ anăp anai mơ̆ng ai, tŏ tui ta či ngă pơkra glaĭ rơgong. Mrô dua dơ̆ng, ăt hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ amăng sang Ơi Adai ƀing ta či ngă brơi sang ding kơna Ơi Adai dŏ pơ B11 dih. Kiăng kơ ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n. Ăt ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ abih bang ƀing wai sang Ơi Adai pơ anai, laih dơ̆ng ƀing prăp rơmet pih sang. Laih dơ̆ng ta iâu laĭ djru brơi. Rơkâo kơ tha sang yang ơi Đưn iâu laĭ tui hăng Yang Bơngăt Hiam ñu pha brơi tơlơi iâu laĭ. Ta pơkŏp hơbĭt. Ƀing ta pơkŏp hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ta iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta kơt kĕ mơ̆n mơguah anai. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam. Klâo čô jing sa čô Ơi Adai gơmơi đaŏ. Ơi Adai bŏ hăng tơlơi dưi, tơlơi mơyang, pô hrih rai abih bang djŏp mơta mơnơ̆ng mơnuă, ñu rai mơ̆ng Ih pô soh sel. Amăng anŭn Ih mơjing rai ană mơnuih gơmơi rup hơbŭ kar hăng Ih. Ih kiăng kơ ană mơnuih gơmơi kơkuh pơpŭ laih mă bruă kơ Ih. Kơdai glaĭ ană mơnuih gơmơi ƀu gưt asăp Ih hmâo mơtă brơi, mơtăn brơi gơñu ôh, tơdang gơñu dŏ amăng war Êđen. Gưt hĭ asăp yang sat. Ơ Khua Yang, dơ̆ng mơ̆ng tơlơi ƀu gưt asăp anŭn, ƀar ană mơnuih gơmơi bŏ hăng tơlơi ruă nuă, bŏ hăng tơlơi kră krĭn, bŏ hăng tơlơi rơngot hning. Ơ Khua Yang ah, tơlơi ƀu gưt asăp anŭn amra či tŭ mă tơlơi phat kơđi. Abih bang ană mơnuih gơmơi ƀu hmâo hlơi ôh dưi klaih mơ̆ng tơlơi Ih hil. Ƀu klaih mơ̆ng tơlơi Ih phat kơđi. Samơ̆ Ih hmâo hơdră hiam pơkra brơi ană mơnuih gơmơi, anŭn kâo pô abih bang ƀing ayŏng adơi amai kâo mơguah anai Ama ah. Gơmơi dưi mă tŭ tơlơi pap drap Ih, mă tŭ tơlơi khăp prŏng Ih, ơ Khua Yang ah. Gơmơi ƀu anăm jŭ yap ôh tơlơi hiam Ih hmâo pha brơi gơmơi. Găn Ană Yêsu hmâo trŭn tơnah anai, tuh drah pơčah klang, djai yua kơ kâo, djai yua kơ abih bang ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang ah, mông anai mơ̆n, kâo kiăng hiăp pơala brơi kơ tơkrah sang Ơi Adai Ih. Abih bang ƀing neh wa gơmơi dŏ ƀơi tơkai hiam klă Ih mông anai, kâo pô jing sa čô mơnuih ƀu năng lăp ôh. Soh hloh kơ abih bang mơnuih soh. Kơƀah hloh abih bang ƀing mơnuih kơƀah, tơdu hloh kơ ƀing mơnuih tơdu. Yua kơ tơlơi pap drap Ih, ơ Khua Yang ah. Dưi dŏ hơbĭt hăng kâo laih abih bang sang Ơi Adai Ih, ơ Khua Yang ơi. Mông anai mơ̆n blung hlâo hloh Ih hơdơr mơ̆n kơ sang Ơi Adai amăng plei Breng gơmơi, hmâo ding kơna Ih, ơi Mơsen, hmâo wai lăng laih amăng dôm thŭn, amăng hrơi truh pơ klon, wơ̆t dah gơ̆ thŭn tha rơma, tơngia, mơta, ƀu pral hrup hlâo đĭ dih ôh. Snăn nao tơlơi khăp Ih ăt dŏ hơbĭt ñu, čông ñu, djru ñu dưi ngă bruă, ơ Khua Yang, wơ̆t sang anŏ kơ gơ̆ mơ̆n. Hơdơr mơ̆n Khua Yang ƀing mơnuih djru hrŏm hơbĭt. Anŭn ding kơna Ih Ama Pon, laih dơ̆ng Ama Liver, laih dơ̆ng pô pơtô Piơr, hmâo dua klâo čô djru hơbĭt kơ bruă Ih. Laih abih bang ƀing nai pơhrăm tơbiă rai mơ̆ng sang hră. Djru anih sang Ơi Adai đang B1, B2, B14, B13 dih. Lu ayŏng adơi gơmơi glăm hrŏm hơbĭt kơ ding, hrŏm hơbĭt hăng bruă ding kơna Ih sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Amăng anŭn ƀu kơƀah ôh tha sang yang, amăng sang Ơi Adai plei Breng, anŭn 12 čô gơmơi gưl anai dơ̆ng abih laih. Ơ Khua Yang, Ih hmâo dŏ hơbĭt amăng abih kơ tơpăn gưl tơlơi mă bruă hrŏm hơbĭt. Amăng sang Ơi Adai anai ƀuh glaĭ lu ană plei pla ană bă Ih dưi wơ̆t glaĭ. Đa kơhmal tơlơi soh, đa lui tơlơi hơdip hrah hrŏng, ñu wơ̆t glaĭ kơ Ih, ơ Khua Yang, anai jing sa tơlơi hiam biă mă kơ bruă ană plei pla kâo Khua Yang ơi. Mông anai dơ̆ng Ama Ih dơr djru mơ̆n dơ̆ng krah ƀing ayŏng adơi amai gơmơi. Tơdang hmâo tơlơi rơngot hning, hmâo tơlơi ruă duăm, Ih pô thâo abih bang laih amăng anŭn. Hmâo sa boh sang anŏ, Mon Muel, hlăk hrăm anih pô An Khê adih, Ih dŏ pĭt ñu mơ̆n. Ih jing Ơi Adai nanao pô tăt jơlan ñu, gai ñu, laih čông ñu abih bang anih ñu dŏ anŏ ñu nao, kiăng Ih wai lăng krôp gom gang brơi ñu kơ yŭ tơu Ih bĕ Ama ơi. Tơdang tlam anai, mơguah anai mơ̆n Ama, dơr mơ̆ng ayŏng adơi amai gơmơi tơdah dŏ sang gang kar hăng yă Jim dŏ sang gang adih, yă Mông, gơmơi ƀu thâo ôh, tơlơi ruă duăm thŭn tha rơma, pran ai ƀu, anăm tơ̆ng tah tơgŭ rơyuh, mă bruă asar anai. Ơ Ama, anŭn yơh tơlơi ruă duăm dŏ kơ hơnăp tha rơma laih. Rơkâo Ih mơ̆n, čuă ngui hăng juh alum ñu, tơdah Ih kiăng ƀu gleh tơnap ôh, ƀu ñong pơgang ôh, ƀu ñong mơnuih ôh ôh. Ih hăp pơsuaih brơi ƀu gleh tơnap kar Ih pô nao čuă laih sang anŏ tơhma Pêtrôs, Ih dưi pơsuaih brơi hăng tơlơi dưi Ih, ơ Khua Yang ơi. Mông anai dơ̆ng Khua Yang Ih dơr mơ̆n đa kơ dŏ sang gang Thị, đa dŏ sang gang Hùng Vương, đa dŏ sang gang Hoàng Anh adih, đa dŏ sang gang Binh đoàn 15, đa sang gang Hai Mục Mục adih, abih bang ƀing ayŏng adơi amai neh wa gơmơi lu anih, đa dŏ tơlơi tơnap tap. Ih pô dŏ bĭt ñu hăng juh alum brơi kơ sang anŏ ñu hlăk dŏ tơlơi tơnap tap, rơngot hning kar anai Khua Yang ơi. Gơmơi ƀu hmâo hlơi gơmơi dưi juh alum, rơngiao mơ̆ng Ih pô anŏ Ih jing Ơi Adai pô nanao pô alum djru kơ sang anŏ hmâo tơlơi rơngot hning ră anai Khua Yang ơi. Ră anai ta djru mơ̆n Khua Yang ơi kơ ding kơna Ih, sang Ơi Adai klôm. Thái Phước Trương laih dơ̆ng phó kiăng mă bruă kơ ñu abih kơ 20 dôm čô ƀing mă bruă hrŏm hơbĭt, Ih dŏ pĭt pha brơi tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi ƀing gơñu ngă bruă. Kiăng pha brơi mơ̆n kơ tơlơi hră mơar laih dơ̆ng boh pơhiăp brơi kơ ană čư̆ čan gơmơi drơi ƀai phara tơlơi pơhiăp, ơ Khua Yang ơi. Ih djru mơ̆n kơ pul pă lam mơ̆ng kual rai gơmơi, anŭn Ama Ngọc, hrŏm hơbĭt Ama Duy, laih dơ̆ng Ama Phuni, Ama Đa, ơ Khua Yang ơi, laih dơ̆ng kơ Ama Lina, Ih pha brơi ƀing gơñu čang kơ gơñu hrŏm hơbĭt bruă amăng pul pă la anai, anăp nao kơ ƀing kơnuk kơna hăng sang Ơi Adai Ih ƀu mơñum ôh, pŏk hăng tơlơi gleh biă mă, Ih pha brơi gơñu hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo biă mă, ñu tơlơi rơnŏm gŏp ƀing gơñu kơ ră anai. Hơdơr mơ̆n pul pă la mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, kuar ană grai ƀai gơmơi. Lơ 22 anai tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ plei Blang Sa, Ih djru mơ̆n ding kơna Ih ơi Mơsen mơ̆ng anih anai kiăng nao git gai bruă tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ih djru mơ̆n Khua Yang ơi tơpul ngă hră tơlơi adoh. Ama, ƀing gơñu thâo laih, ƀing gơñu pă rơma năm čô, Ih dŏ pĭt pha brơi gơñu tơlơi rơgơi mơ̆n. Djru mơ̆n Khua Yang ơi tơpul hrăm amăng sang rai plei Breng gơmơi. Ih dŏ pĭt pha brơi gơñu mơ̆n anŭn, ơi Mi Jun, laih ơi Ưn, laih lu ayŏng adơi hrŏm hơbĭt mă bruă amăng tơ̆ng krah sang rai plei Breng gơmơi. Ơ Khua Yang ơi, Ih djru mơ̆n tơpul ƀing hrăm ding kơna anŭn mơ̆n đĕ anŭn Ih pha brơi gơñu mơ̆n kiăng kơ pơlar bruă Ih, pơklaih mơngăt ană mơnuih, bruă anŭn jing bruă anăm jing brơi mơnuih glaĭ kơ Ih kơt kĕ mơ̆n Ama. Ih pha brơi gơñu tơlơi khĭn, tơlơi kơhnâo, hrŏm hơbĭt ƀing tơpul đuaĭ hyu kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Guah anai Ama ah, Ih djru mơ̆n sang rai plei Breng hmâo prăp pre laih, pơmĭn laih kơ bruă či pơkra glaĭ rơgong sang rai plei Breng jum dar anai. Gơmơi pô ƀu dưi ngă sa mơta ah, tui gơmơi hiăp laih, gơmơi pơƀut laih, abih bang tơlơi hiăp ña kiăng pơkra glaĭ. Samơ̆ lăng glaĭ dram gơnam prăk kăk gơmơi ƀu djŏp tôm ôh, Ih jing Ơi Adai hmâo nanao prăp pre brơi. Dram gơnam prăk kăk anŭn kiăng pơtôm pơdjŏp hĭ bruă gơmơi či pơdơ̆ng pơkra glaĭ anih sang khăn, sang anih kơkuh pơpŭ gơmơi plei Breng anai Khua Yang ơi. Djru mơ̆n Khua Yang ơi, hmâo blan 2 anai mơ̆n či prăp pre brơi kơ nao pơkra brơi anih jưh brơi kơ sang rai plei Lang. Anŭn ding kơna Ih mă ñăn dŏ pơ anŭn Ih pô dŏ pĭt abih bang ƀing tha siang amăng plei Breng gơmơi. Hăng abih pran jua djru kơ bruă anŭn kiăng či pơgiŏng hĭ amăng blan 2 kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Laih tơlơi pơjơnum jĕ giăm amăng blan 2 anai, jơnum ƀing čơđai lơ 13, 14, laih jơnum dua, lơ 28 anŭn tơlơi pơjơnum ƀing đah kơmơi kwar. Ih dŏ pĭt abih bang hơdră anai, Ama ơi, kiăng Ih wai lăng gang brơi abih bang ƀing tŭk tơnă yă ƀai sang rai plei Breng gơmơi, laih bơni kơ ding kơna Ih pơphun brơi kơ bruă anŭn ƀing đah kơmơi, amăng tring yŭ gơmơi Ih pha brơi kơhnâo rơgơi kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Ih djru mơ̆n kơ wa ñu wai sang rai pơ anai, thŭn tha rơma tơ̆ng mơ̆n tơlơi ruă duăm Ih dŏ pĭt ñu mơ̆n, Ih tuh mơnuih hiam brơi, gơñu hmâo tơlơi praih pral, tơlơi hiam drơi jăn dưi wai lăng. Ƀing ayŏng adơi mă tŭk tơnă yă ƀai kar hăng wa ñu pơ anai hrŏm hơbĭt hăng amĭ đan, pha brơi kơ ñu tơlơi suaih pral kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Abih bang ƀing wai se, ayŏng adơi gơmơi, Ih pô thâo hơbĭt laih. Abih bang bruă gơmơi mă kơ Ih, amăng hră Kôrintô ƀu či rơngiă đôč đač ôh. Ih či pơglaĭ brơi kơ gơmơi tui hăng bruă gơmơi ngă mơtơlah anai, ơ Khua Yang ah. Ih tuh bơni hiam brơi ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt bruă pơdơ̆ng đĭ sang Yang Ih amăng plei Breng gơmơi. Ơ Khua Yang ơi, dôm kơ hmâo rơkâo kơ Ih mơguah anai, tơpă năng hmâo ƀu tŭm djŏp ôh, ƀu klă ôh, rơkâo Ih mơ̆n pơtŭm djŏp djŏp brơi hăng pơklă tŭm brơi kơ mơ̆n Ama ah. Kâo pơyơr jao abih bang tŭm asăp kâo yơr kâo anai. Kâo iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră mă tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ pă čô ayŏng adơi mă tơlơi pơyơr. Ơi Thuyên, Ama Ngọc, Amĭ Đan, laih dơ̆ng Amĭ Ben. Ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô 132. Ƀing ta gŏp hrŏm hơbĭt kâo kơ tha sang yang ơi Ưn, pơyơr đĭ gơnam Ơi Adai. Ƀing ta sa ai. Pŭ bơni hơơč Ih Ơi Adai. Ih mơ̆ djru laih kơ gơmơi sa pran sa jua pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ơ Ama, ƀing gơmơi hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih, kiăng kơ ƀuh glaĭ tơlơi pơhiăp Ih, hơdơr kơ gơmơi, bơni hơơč Ih mă Ih hmâo djru kơ gơmơi hmâo pran jua suaih pral, hmâo pran jua hơ̆k mơak, hmâo pran jua pơjăp tơlơi khăp, gơmơi prŏng tui đĭ tui yơh Ama. Ră anai ƀing gơmơi kơnang kơ Ih pô djru kơ gơmơi mơ̆n, kiăng kơ gơmơi abih bang mơnơ̆ng gơmơi hmâo laih, hmâo pơyơr laih, hơdơr tơña kơ Ih, bơni hơơč Ih Ama. Abih bang tơlơi gơmơi pơyơr, hơdơr tơña kơ Ih, kiăng kơ ƀing gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi yom amăng tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih laih. Ih či pha brơi tơlơi rơbeh rơbai, tơlơi pap kơ gơmơi, laih dơ̆ng dưi ngă djŏp mơta bruă hiam. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih djru kơ gơmơi. Laih dơ̆ng Rơkâo Ih djru kơ gơmơi mơ̆n, đa hmâo pran jua pơyơr hơdơr, tơña bơni hơơč Ih amăng sa črăn pluh. Rơkâo Ih tuh tơlơi bơni, ơ Ama. Rơkâo Ih djru mơ̆n ƀing gơmơi, kiăng kơ sang Adai gơmơi yua djơ̆ tui Ih kiăng. Kiăng kơ pơư pơang anăn Ih, ơ Ama. Ră anai kâo kơnang kơ Ih pô djru gơmơi hmâo pran jua hơ̆k mơak. Tơlơi hơdip gơmơi, kiăng kơ hmâo hiam amăng abih bang bruă gơmơi ngă, kiăng kơ thâo hơdơr tơña bơni hơơč Ih nanao amăng tơlơi hơdip gơmơi, tơl ayŏng adơi lŏn tơnah anai, ơ Ama. Ră anai kâo bơni hơơč Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui dơ̆ng rơkâo kơ ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 502, rơkâo kơ ƀing tha hrăl. Mơ̆ng anai ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, Ama Pon. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta jum hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta lăk rơbit hăng kâo amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih amăng hră Yakơ, amăng lăn 1, amăng lăn 12 truh 15. Hră Yakơ lăn 1, amăng lăn 12 truh 15 ñu čih tui anai. Mơyun hiam yơh kơ ƀing mơnuih gir tŭ tơlơi lông lăng, yua kơ tơ ñu dưi laih, ñu či mă tŭ mŭk pơtao tơlơi hơdip Ơi Adai hmâo ƀuăn brơi laih kơ ƀing khăp kơ ñu. Tơdang tŭ tơlơi plư, anăm hlơi laĭ ôh: Ơi Adai plư kâo, yua kơ tơlơi sat ƀu dưi plư Ơi Adai ôh. Laih anŭn Ơi Adai pô kŏn plư kơ hlơi hlơi lĕ. Samơ̆ rĭm čô mơnuih tŭ tơlơi plư yua kơ mơ̆ng tơlơi moih sat ñu pô dưi ba laih anŭn pơsur ñu. Tơdah tơlơi moih sat rai kơ prŏng laih, ñu tơkeng rai tơlơi soh. Tơdah tơlơi soh rai kơ prŏng, ñu tơkeng rai tơlơi djai. Đŏk jơlan phŭn ñu čih brơi ƀing ta, hră 1 Yôhan lăn 2, lăn 16. Hmâo čih laih pơ anăp adih. Yua kơ abih bang tơlơi bơnơ̆ng amăng lŏn tơnah, kar hăng tơlơi đih asar moih, tơlơi mơta hưp, kiăng tơlơi pơgao kơ tơlơi hơdip, ƀu tơbiă rai mơ̆ng Ama samơ̆ amăng lŏn tơnah. Ta pơmĭn hơbĭt, ƀing ta sa ai hơbĭt kơ iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai Khua Yang, kâo kơkuh Ih, Ih jing Yang Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi, pô dŏ hrŏm hơbĭt, pô wai lăng ƀing gơmơi. Gơmơi bơni Ih biă mă, mơguah anai ƀing gơmơi nao anăp Ih pô, pha brơi gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn. Gơmơi kiăng hmư̆ boh hiăp Ih, boh hiăp Ih jing boh mơyang tơnap gơmơi thâo hluh. Gơmơi čang hrăm hơbĭt boh hiăp Ih, čang thâo răng amăng tơlơi plư amăng lŏn tơnah anai. Tơbiă mơ̆ng đih asar tơlơi hơdip gơmơi, tơlơi hưp kiăng gơmơi Khua Yang. Hră hiăp Ih pơthâo gơmơi, tơdah gơmơi ƀu kiăng ôh lĕ ôh amăng tơlơi soh, laih anŭn ƀing gơmơi khŏm thâo răng. Khua Yang Ih pơtô kâo, laih anŭn abih bang sang Ơi Adai Ih, čang hmư̆ laih anŭn ñă pioh, laih anŭn pĭ đuaĭ amăng tơlơi soh. Kâo bơni Ih pô, gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi bơni hơơč Ơi Adai. Laih anŭn kâo kơkuh pơmĭn abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, biă mă ñu amăng klâo boh plơi, ƀing đaŏ ƀing ta hmâo rai jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, kâo kơkuh abih bang ƀing ta. Kâo kơkuh kơ tha sang yang, laih anŭn kâo kơkuh kơ ƀing đeh kông brŏ, wơ̆t abih bang ƀing đaŏ ƀing ta. Tơdah ta či hrăm hơbĭt amăng tơlơi hiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta. Ră djơ̆ kơ tơlơi plư. Anai, abih bang ƀing ta hmâo tơlơi plư soh sel. Ƀu hmâo hlơi ôh ñu dưi pĭ đuaĭ mơ̆ng tơlơi plư. Tơlơi plư tơ̆ng krah ƀing hlăk ai, čơđai hlăk krah pơra, tui hăng mơta hưp kiăng moih kơ ñu. Laih anŭn tơlơi pô abih bang ƀing ta, ƀing ta khŏm găn, khŏm bưp soh sel, ƀu hmâo hlơi ôh ñu laĭ, ñu dưi hơngah amăng tơlơi plư. Hră Ơi Adai čih ñu laĭ, tơdah mơta ƀing gih gah hnuă, plư ƀing gih ngă soh ñu laĭ, ñu laĭ brơi ƀing gih ƀlĕč lĕ ñu, glŏm ñu ataih. Hiam hloh ƀing gih hmâo sa boh ta đôč, ñu laĭ ƀing gih dưi nao mŭt nao plơi hiam. Dua boh ta nao wơ̆t apui. Hră Ơi Adai čih sĕ ta ƀlĕč lĕ. Ƀlĕč mơta gah hnuă tơ̆ng wơ̆t ih. Djơ̆ kơ ta wơ̆t. Tui anŭn yơh ñu laĭ. Čang ƀing ta ƀlĕč lĕ. Tơlơi adoh ñu čih brơi ƀing ta ñu laĭ, răng bĕ, ñu laĭ, hơget tơngan ih ngă. Răng bĕ mơta hơget ih dưi lăng. Laih anŭn răng bĕ hơget jơlah ih či pơhiăp. Laih anŭn răng bĕ hơget tơkai ih či rơbat. Laih anŭn răng bĕ hơget pran jua ih kiăng. Hră, tơlơi adoh ñu čih brơi ƀing ta, čang ƀing ta thâo răng lu mơta tơlơi. Răng yom biă mă, tơdah ƀing ta lĕ laih amăng tơlơi soh, lĕ rơbuh laih, ƀing ta čang gŭ hrup hăng hlâo kơ lăng ƀu amuñ ôh. Tơnap biă mă, blung hlâo ñu kiăng ƀing ta thâo răng. Laih anŭn, akŏ ding kơna Ơi Adai pioh laih anai, čang dưi hăng tơlơi plư. Dưi hăng tơlơi plư hrup hăng tơlơi ƀing ta pơblah. Samơ̆ kâo mă akŏ ñu răng. Čang abih bang ƀing đaŏ ƀing ta răng tơlơi soh. Răng tơlơi soh yom biă mă. Kâo hmâo tơlơi sa tơlơi. Kâo grŏ phê kâo djơ̆ gơh klăm bơh, čăm agoh bơh. Hmâo sa čô ñu nao pơ kâo, ñu măt pai. Ñu nao. Ñu ƀu biai ƀu hơget ôh. Ñu nao krŏng mă đing kâo ñu grŏ pơ ia kâo. Ƀu biai ƀu hơget ôh. Kâo lĕ djơ̆. Kâo ña ñu. Ñu ƀu biai mơ̆n, ñu hmâo ƀai ñu kơ ta. Ñu hmâo ƀai ñu. Kâo lĕ anih grŏ kâo lĕ, hlŭ hlĕnh, hlŭ kơ ao kơ ƀing ih. Ñu tŏ grŏ. Tơl wĭt ñu pă, ñu lĕ, čâo lĕ kâo. Anŭn, kâo lĕ, hmâo ƀai lĕ. Ñu lĕ čâo lĕ kâo pơ sang. Kâo lĕ kâo ƀu thâo krăn ih ôh, kâo lĕ kâo git čâo lĕ ôh ih. Ñu git ră mơ̆n anăn ñu, tơl wĭt kâo ƀel, ñu ră ñu lĕ kâo ngui sang ayŏng čing. Kâo lĕ ñen ƀơ̆ lah, kâo lĕ ih kâo tơ ƀu thâo krăn lĕ. Tơl wĭt. Kâo lĕ ih git ră anăn kâo git čâo lĕ ôh ih. Ta čăk čâo arăng, arăng măt pai čăk tơnap ih kơ ta. Ñu čang ta čô mơ̆n ñu ră mơ̆n ñu lĕ kâo plei Blang Mut. Ñu lĕ, kâo Blang Mut anăn ih lĕ, sang ih lĕ, klah ñu ră hĭ anăn ñu, kâo ƀu ră ôh anăn ñu. Ñu lĕ ayŏng kâo anŭn neh, dŏ Blang Ba, ñu lĕ, tơdah ta thâo mơ̆ rŏ. Ayŏng kâo dŏ Blang Ba, ñu lĕ, ñu đaŏ Ơi Adai, ñu lĕ. Ñu ră kâo, kâo kơnăl ñu anai, thâo kơ ta. Ñu lĕ ayŏng kâo anŭn tơnap pơh, ñu lĕ ñu tăng iâu kâo, ñu lĕ wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Ôh, kâo hling hlang pơrơč. Ñu sơi ƀu brơi kâo ñu pai, ñu sơi kâo wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Tơnap pơh, ñu lĕ kâo tăng wơ̆t glaĭ ƀu năm ôh, ñu lĕ. Kâo ƀu biai mơ̆n. Lăng wĭt ñu ƀel kâo, sơi čâo lĕ ñu. Kâo lĕ kâo git čâo lĕ ôh ih, đih lĕ anih kâo anŭn, đa ƀâo kâo hluk hlak lĕ anŭn. Đih lĕ ñu mơ̆t lăm anŭn, mơ̆t kơ tŏ mơ̆n. Ñu tơ thâo biai mơ̆, ñu lĕ thâo đih mơ̆n, ƀu hmâo sơi ñu lĕ. Kâo lĕ pơñong hmâo sơi ñu, ƀơ̆ng phăn ih nŭ kâo anŭn kơ ta. Sơi ƀơ̆ng phăn ih nŭ, kâo blơi lĕ dŭm ƀâo đa anŭn. Kâo lĕ ƀơ̆ng phăn ih nŭ kâo anŭn, ñong hmâo sơi ñu. Tơl wĭt kơ ñu ƀel kâo čâo, kâo čâo lĕ mĭn kruh đa sân ƀlŏng anai. Kâo glaĭ, ñu ta ŭt ñu kơkuh kâo. Yă lu ñun ta thâo wơ̆t. Tơlơi anai, hrăm ƀing ta amăng tơlơi plư. Tơdah ta lĕ tơlơi plư, djơ̆ ñu krač glaĭ ăng tơlơi kâo lĕ, kâo kơnăl boh hră anŭn. Ñu lĕ năm, ƀu năm, ƀu năm ôh, ñu lĕ tơnap pơh, ñu lĕ. Kâo tăng đaŏ Ơi Adai, mơ̆ tơ tơ anŭn. Ayŏng kâo, pơđur kâo, pioh tŏ pă ta. Tơlơi anai yơh hrăm kâo rĭm čô ƀing ta, tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta. Hrup hăng ƀing ta hmư̆ laih. Kâo či mă akŏ ñu tơlơi plư rai mơ̆ng pă. Tơlơi plư rai mơ̆ng pă. Ñu hmâo klâo mơta amăng tơlơi plư, tui hăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih. Hră Ơi Adai čih, amăng jơlan phŭn ƀing ta ơi ngă laih. Tơlơi plư, Ơi Adai ƀu thâo plư kơ ană mơnuih ôh. Ơi Adai či lông lăng, Ơi Adai lông lăng đôč. Ñu, arăng lĕ, lông lăng hrup hăng ƀing ta thử vàng, hră Yuan čih, blŏng vàng. Vàng jăk či, jai ta čuh ñu, jai ñu hiam. Hră Ơi Adai čih, tơlơi lông lăng Ơi Adai brơi, tơlơi ƀing ta hmâo tơlơi kruh lông lăng. Ƀing ta ăt hmâo tơlơi lông lăng anai. Samơ̆ mơ̆ng anai ƀing ta hrăm kơ tơlơi plư. Tơlơi plư tơbiă rai mơ̆ng pă anŭn. Tơlơi plư rai mơ̆ng pă. Hrup jơlan phŭn ƀing ta hmâo đŏk rai ăng tơlơi amăng hră Yôhan. Ñu čih rai tơlơi plư. Ñu hmâo klâo mơta tơlơi ñĭ amăng tơlơi plư. Mơ̆ng đeh asar, mơ̆ng mơta hưp, laih anŭn tơlơi mơgao. Mơ̆ng drơi jăn ƀing ta anai, ñu tơbiă rai, mơ̆ng asar đeh ƀing ta anai, mơ̆ng mơta ta hưp anai, laih anŭn mơ̆ng tơlơi pơgao ƀing ta, ñu rai mơ̆ng anŭn. Hră Yakơ ñu čih brơi ƀing ta, lăn 1 lăn 14. Samơ̆ rĭm čô mơnuih tŭ tơlơi plư, yua kơ mơ̆ng tơlơi mơai sat ñu pô, dưi ba laih anŭn pơsur kơ ñu. Dưi ba tơlơi pơsur kơ ñu. Hră Ơi Adai čih mơ̆ng asar ƀing ta. Mơ̆ng asar đeh ƀing ta. Mơ̆ng mơta hưp ƀing ta. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi pơgao ƀing ta. Mơ̆ng drơi jăn ƀing ta pô. Tơlơi plư anŭn jing phŭn ñu ta thâo laih tơbiă mơ̆ng pă. Tơbiă mơ̆ng yang sat. Tơbiă rai mơ̆ng sat. Khua Yang Yêsu ñu trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah anai mơ̆n dih. Ñu jing drơi jăn ană mơnuih. Ñu plư, yang sat plư ñu. Anŭn dih, laih anŭn kruh ƀing ta, ñu plư ƀing ta hmâo, ăt hmâo klâo mơta tơlơi mơ̆n. Yang sat plư Khua Yang Yêsu. Ƀuh Khua Yang Yêsu tơwa asơi, ƀu huă asơi ôh, amăng 40 hrơi amăng tơdron ha̱r. Hră Ơi Adai čih ñu čih brơi ƀing ta hmâo klâo mơta tơlơi yang sat plư Khua Yêsu. Mrô sa hơget? Amăng tơdron har. Mrô dua, amăng akŏ čư̆. Laih anŭn mrô klâo, ƀơi gor bung sang yang kơkuh pơpŭ kơ Yêrusalem, hmâo klâo mơta tơlơi. Ñu čih brơi kâo lăng amăng hră Luk lăn 4 lăn 1 truh 3, yom yơh mă. Ñu laĭ Khua Yang hmâo, Khua Yang bă blai Yang Bơngăt Hiam, laih anŭn Yang Bơngăt Hiam atăt ba ñu. Yang Bơngăt Hiam atăt ba ñu. Khua Yang hmâo tơlơi bă blai Yang Bơngăt Hiam. Hră Luk mơ̆ng lăn 1 ta đŏk ñu čih. Yua hơget, ta čang laĭ tơlơi anŭn hơget? Čang laĭ đời dơi anŭn Yuan lĕ. Bă blai, bă blai Yang Bơngăt Hiam, laih anŭn Yang Bơngăt Hiam atăt ba ñu. Čang laĭ mơ̆ng anai hơget? Khua Yang Yêsu ñu bă blai amăng tơlơi hơdip ñu, amăng tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi pơmĭn ñu, bă blai boh hiăp Ơi Adai. Bă blai boh hiăp Ơi Adai. Ñu yua mơ̆ng anŭn yơh, čang laĭ, čang pơdơ̆ng glaĭ hăng yang sat. Čang pơdơ̆ng glaĭ hăng yang sat. Hră Ơi Adai čih, Khua Yang Yêsu glaĭ, Khua Yang Yêsu pơdơ̆ng glaĭ yang sat. Hmâo klâo wơ̆t yang sat plư ñu, ñu pơdơ̆ng glaĭ hăng hơget? Ñu laĭ hră Ơi Adai hmâo čih laih. Hră Ơi Adai hmâo čih laih. Tơlơi ƀing ta čang dưi hrup akŏ gah anai. Dưi yang sat hrup Khua Yang Yêsu. Ñu laĭ bă blai amăng Yang Bơngăt Hiam. Ta thâo yua boh hiăp Ơi Adai, ta dưi pơdơ̆ng glaĭ hăng yang sat. Dưi pơdơ̆ng glaĭ hăng yang sat. Čang laĭ gưt boh hiăp Ơi Adai, hrăm boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta mă dưi hăng yang sat. Hrup Khua Yang Yêsu, ñu yua boh hiăp Ơi Adai. Kâo mơ̆ tŏ tui. Yang sat pơplư hăng tơlơi gêh găl biă mă. Ƀuh Khua Yang Yêsu hlăk tŏ wa asơi. Hlăk ư̆ kơ asơi 40 hrơi. Ñu laĭ hiư̆m pă, ñu laĭ brơi hrih boh pơtâo anŭn jing hĭ ƀañ tơpŭng. Jing hĭ ƀañ tơpŭng. Djơ̆ kơ ră anŭn lĕ wơ̆t glaĭ. Hră Ơi Adai čih. Khua Yang Yêsu laĭ, nĕ mơnuih ƀing ta ƀu hơdip kơnơ̆ng ƀañ tơpŭng đôč ôh. Samơ̆ nĕ mơnuih ƀing ta hơdip yua kơ boh hiăp Ơi Adai. Yua kơ boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi anai yơh, pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta, ta hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ƀu jing đôč đač ôh. Pơdơ̆ng glaĭ hăng yang sat. Hmâo lu tŏ tui mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Yang sat ba ñu ƀơi čư̆ dơ̆ng. Čang ñu lăng abih bang khul pơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai tơlơi pơgrŏng. Tơlơi pơgrŏng. Tơlơi hưp hăng mơta, hăng tơlơi djơ̆ ta lĕ anŭn. Tơlơi hưp mơta. Ƀuh kơ tơlơi pơgrŏng lŏn tơnah anai. Tơlơi drưh ang amăng lŏn tơnah anai. Ñu čang Khua Yang Yêsu pơpŭ ñu kơkuh kơ ñu. Ñu ră laĭ, djơ̆ kơ ră hăng tơlơi. Hră Ơi Adai čih laih. Hră Ơi Adai pơhiăp hmâo čih laih. Kơkuh bĕ hơjăn Ơi Adai ih đôč. Ba nao pơ ƀơi gor čư̆ dơ̆ng. Čang hơdâo krŭn. Amăng tơlơi pơgao ang. Amăng tơlơi pơgao ang. Ƀu ñŏng ôh Khua Yang Yêsu nao ƀơi Gôlgôtha. Khua Yang Yêsu trŭn rai amăng lŏn tơnah anai kơnơ̆ng hmâo anăn dưi hing ang, tui anŭn djŏp laih. Ƀu brơi ôh Khua Yang Yêsu nao ƀơi luă gŭ, nao ƀơi Gôlgôtha, čang pơklaih kơ abih bang mơnuih. Khua Yang Yêsu ñu pơgăn. Hră Ơi Adai hmâo čih laih. Rĭm ta, rĭm čô ƀing ta yua boh hiăp Ơi Adai. Jing hrup hăng Khua Yang Yêsu bă blai Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta hmâo Yang Bơngăt Hiam, laih hmâo boh hiăp Ơi Adai, pơdơ̆ng glaĭ yang sat. Hră Êphêsô hrup ta đŏk pơplih anai rai lăng hăng tơlơi. Lăn 6 lăn 17b ñu laĭ. Djă đao gưm jing boh hiăp Ơi Adai, pơblah glaĭ hăng yang sat. Djă đao gưm jing boh hiăp Ơi Adai, pơblah glaĭ yang sat. Tui anai yơh, ƀing ta đaŏ sui thŭn sui blan. Biă mă ñu hmâo boh hiăp amăng lăm pran jua, amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ta dưi pơdơ̆ng glaĭ yang sat. Yang sat plư Khua Yang Yêsu, plư, pap ñu, plư Êwa Adam ăt klâo wơ̆t mơ̆n. Ăt klâo wơ̆t mơ̆n. Mơ̆ng mơta mơ̆n. Mơ̆ng tơlơi pơgao mơ̆n. Mơ̆ng tơlơi hưp mơ̆n. Hră Ơi Adai čih. Ñu laĭ Ơi Adai hrih pơjing abih bang khul amăng lŏn tơnah anai. Khul hlô pơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai. Ala jing mrô sa thâo bơneč hloh abih bang. Ala jing mrô sa jing thâo bơneč hloh abih bang. Ala laĭ kơ đah kơmơi ñu anai ñu laĭ. Djơ̆ mơ̆ ñu laĭ Ơi Adai ƀu brơi ƀing gih ƀơ̆ng boh kơyâo anŭn. Êwa laĭ, ñu laĭ amăng war Êđen anai, Ơi Adai brơi mơi ƀơ̆ng abih bang boh tơroh, boh kơyâo amăng đang Êđen anai. Samơ̆ amăng tơ̆ng krah. War Êđen anŭn hơboh phŭn, hơphŭn hơboh anŭn. Ơi Adai ƀu brơi mơi ƀơ̆ng ôh. Ƀu brơi mơi ruaih djơ̆ ôh, anai Yuan lĕ đa đụng đến. Tŭl djơ̆ ôh ta lĕ anŭn anai, ruaih djơ̆ ôh. Phŭn kyâo anŭn Ơi Adai khă ƀu brơi mơi ƀơ̆ng ôh. Tơdah mơi ƀơ̆ng kơnh mơi či djai. Hră Ơi Adai čih. Yang sat lĕ huai ôh, ñu lĕ, ih ƀơ̆ng ă. Ñu lĕ mơta ih či pŏk. Ih či rơgơi. Ih thâo krăn tơlơi hiam tơlơi sat. Ih či rơgơi hrup hăng Ơi Adai. Yang sat laĭ kơ Adam. Amăng anŭn, Êwa ñu hmâo tơlơi nghi ngờ Ơi Adai. Hrup hăng tơlơi plư klâo mơta amăng tơlơi asar. Êwa ƀuh boh anŭn. Ñu lĕ, rơnŭk ta ƀơ̆ng rŏ jơman biă mă. Hră Ơi Adai čih. Rŏ jơman, ră nao kơ thể xác asar ƀing ta anai, ta ƀơ̆ng rŏ hiam ăl. Kơ tơ̆ng, ñu lĕ, tơdah ƀing ta ƀơ̆ng ñu lĕ, mơta ƀing ta či pŏk hră Ơi Adai. Ƀuh ñu hiam biă mă, ƀuh boh Ơi Adai kơ̆m ƀu brơi ñu ƀơ̆ng anŭn. Anai Yuan lĕ đẹp mắt. Ƀơ̆ng rŏ hiam ăl ih, boh anŭn rŏ hiam ăl, lăng mơta hiam biă mă. Laih anŭn kơ tơ̆ng, či hmâo tơlơi rơgơi hrup hăng Ơi Adai. Ƀơ̆ng boh anŭn rơgơi hrup hăng Ơi Adai. Tơl ƀu gưt asăp kơ Ơi Adai ôh. Laih anŭn gưt asăp kơ yang sat. Laih anŭn lê̆ rơbuh. Wơ̆t glaĭ tơ̆ng dơi kơ anŭn dơ̆ng Ơi Adai dŏ khăp đôč. Wơ̆t dah ñu lê̆ tơlơi soh, ñu đuaĭ dŏp mơ̆ng Ơi Adai. Tăng klăm rơ̆ Ơi Adai bat nao amăng war Êđen, lăng ñu dua ñu ƀu ƀuh yơh, dua ñu đuaĭ dŏp. Ơi Adai iâu, ơ Adam, ơ Adam. Ơ Êwa, pơpă ih lĕ? Ơi Adai dŏ khăp kơ ană mơnuih ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ dua či ƀơ̆ng boh kyâo khă anŭn lĕ? Gơmơi hmâo ƀơ̆ng laih. Yua hơget ih ƀơ̆ng, kâo hmâo khă laih. Pơgrơ̆m anŭn Êwa. Êwa đah mơi ih hrih pơjing anŭn anai, ñu lĕ dŏ jĕ kâo anŭn anai, brơi kâo ƀơ̆ng, kâo lê̆ tơlơi soh. Lĕ kâo Êwa, Êwa pơgrơ̆m anŭn ơi Adam, pơgrơ̆m lĕ ala. Lĕ anai yơh, tơlơi soh ƀing ta ngă, ƀu hmâo tơlơi pơgrơ̆m kơ hlơi hlơi ôh. Lu wơ̆t ta pơgang ƀing ta pô, ta lê̆ tơlơi soh, ta lĕ ƀu yua pô ƀing ta ôh. Wơ̆t ta lĕ ta hiam soh sel rih, ta hiam soh sel. Arăng pơkŏn anŭn soh anŭn, ta ƀu hmâo tơlơi soh ôh, ta lĕ. Ta pơgrơ̆m pô anŭn. Samơ̆ amăng anai, kâo lăng glaĭ amăng hră tơlơi phŭn dơ̆ng anai, ñu yom Ơi Adai dŏ khăp, Ơi Adai dŏ iâu đôč. Ơi Adai dŏ iâu čang ñu tañ kơmang glaĭ tơlơi soh, wơ̆t dah ñu lê̆ laih amăng tơlơi soh. Hră Bơrơtuh lăn 6, lăn 16 ñu čih. Khul kơ Yêhôwa pơrơmut. Ñu lĕ khul kơ Yêhôwa pơrơmut. Hmâo năm mơta tơlơi Yêhôwa hil, laih anŭn tơjuh mơta ñu pơrơmut. Hră Ơi Adai pơrơmut. Hmâo tơjuh mơta, čang laĭ. Hmâo năm mơta Yêhôwa hil, samơ̆ tơjuh mơta tơlơi Yêhôwa pơrơmut. Mơta mơgao, jơlah plĕč ƀlơr, tơngan ngă tuh drah kơ mơnuih ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Hrup arăng pơdjai Khua Yang Yêsu, Khua Yang Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ñu iâu tơngan ngă tuh drah mơnuih ƀu hmâo tơlơi soh. Laih anŭn pran jua trŏng sai khul tơlơi sat. Tơkai hăt ngă nao kơ tơlơi ngă bruă sat. Pô ngă gơ̆ng jơlan ƀlơr. Pơjai jih pơrơjah. Laih anŭn tŏng krah ƀing ayŏng adơi. Ơi Adai pơrơmut amăng tơlơi soh amăng lŏn tơnah anai. Brơi mơ̆ thâo, brơi ƀing ta ƀuh. Mơ̆ng anai ƀing ta či hrăm mơ̆n amăng tơlơi tŏ tui, amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Mrô dua prŏng. Iâu hơdră jơlan dưi hăng tơlơi plư. Hơdră jơlan, khŏm hmâo hơdră jơlan. Khŏm hmâo hơdră jơlan, ƀing ta čang dưi hăng tơlơi plư. Mrô sa lĕ, khŏm ƀing ta dơ̆ng glaĭ. Ta thâo laih, tơlơi plư anŭn či ba nao amăng ta tơlơi soh. Abih bang ƀing ta khŏm dơ̆ng glaĭ. Khŏm dơ̆ng glaĭ. Hră Ơi Adai čih, amăng hră Yakơ ñu čih pơ ƀing ta. Lăn 15. Tơdah tơlơi hmâo sat rai kơ prŏng, laih anŭn ñu tơkeng rai amăng tơlơi soh. Tơdah tơlơi soh rai kơ prŏng, ñu tơkeng rai kơ tơlơi djai. Tơlơi soh ƀing ta thâo laih. Ñu či tơkeng rai amăng, ñu prŏng tui. Tơdah ƀing ta ƀu dơ̆ng glaĭ ôh. Laih ƀu dơ̆ng glaĭ ôh, ñu tơkeng rai ƀrư̆ ƀrư̆, mơ̆ng ñĕ đôč, ñu tơkeng rai truh kơ tơlơi prŏng tơlơi soh, ba rai amăng tơlơi djai. Ta thâo laih tơlơi soh. Ta thâo tơlơi soh. Tơdah ta ƀuh tơlơi plư, ƀing ta khŏm thâo răng. Anăm brơi ôh lĕ amăng tơlơi soh. Lĕ tơlơi soh amăng tơlơi soh ƀing ta anet đôč či ba nao kơ tơlơi djai ƀing ta. Hră Ơi Adai čih hră Yakơ. Blung hlâo hơget hơdră jơlan ñu hơget, ñu kiăng ƀing ta thâo dơ̆ng glaĭ. Hă Yuan lĕ có điểm dừng. Thâo dơ̆ng glaĭ. Hmâo tơlơi ră tŏng krah ƀing đaŏ ƀing ta. Anih jơnum ñu iâu điểm nhóm đôč, điểm nhóm djơ̆ ta lĕ tơring, pơmĭn hing tơring Ia Grai ta anai mơ̆n. Ƀing mă bruă Ơi Adai, čang laĭ ƀing tha sang yang, ƀing đŏk mơi, trŏng sai amăng bruă, tăng akŏ pơjing sang Ơi Adai. Akŏ pơjing sang Ơi Adai. Iâu anih jơnum đôč. Yuan lĕ điểm nhóm anŭn. Gơñu akŏ pơjing, gơñu pơgop. Tơl gơñu ƀu hmâo tơlơi luă gŭ ôh tơdruă. Ƀu hmâo tơlơi luă gŭ ôh. Tŏng krah mă bruă gơñu pơčah nao rai nanao, pơčah. Ƀu hmâo hlơi ôh tơlơi luă gŭ. Pô anai hiăp kơ luč ôh, pô dih găn, pô dih hiăp kơ luč, pô dih găn. Tơl ta tăng hiăp ƀu thâo. Găn nao rai. Ră ang. Akŏ pơjing sang Ơi Adai. Hrup hăng arăng pơčah, hrup pơčah. Ră ang. Ƀu thâo jing jing ôh. Sa čô ñu dơ̆ng glaĭ, ñu gŭ. Ñu lĕ nơ̆k ta ngă ñu anai, bruă Ơi Adai ƀu thâo jing jơ̆ng ôh. Ñu lĕ abih bang ƀing ta khŏm hmâo tơlơi luă gŭ. Abih bang ƀing ta čŭn ŭt iâu laĭ Ơi Adai. Ta lĕ ta thâo soh, ta rơgơi soh, ƀu ôh, tŭ ư tơdruă ƀing ta. Abih bang ƀing ta khŏm dơ̆ng glaĭ. Iâu laĭ Ơi Adai bĕ, hmâo tơlơi luă gŭ. Tơdah ta dŏ nao, hrup hăng pơčah nanao, nao truh pơ dơ̆ng dơi kơnh, ta lăng bruă met đôč, ñu či pơčah rai jing kơ prŏng, bruă sang Ơi Adai ƀu jing jing ôh. Hmâo tơlơi dơ̆ng glaĭ. Ta ƀuh laih tơlơi soh, wơ̆t sang anŏ ƀing ta, wơ̆t hăng tŏng krah ană plơi pla ƀing ta, tơdruă kơnung djuai ƀing ta. Tơlơi ƀing ta pơčah mơtô anŭn. Bruă ƀing ta ngă anŭn či ba nao jel prŏng, kơ či ba nao kơ tơlơi djai. Hiam hloh ƀing ta dơ̆ng glaĭ đôč kơ ta. Dơ̆ng glaĭ, pơmĭn glaĭ, ĕp glaĭ, bruă kâo ngă anai či ba lĕ tơlơi hơget wơh. Yom ƀu wơh, ƀôdah glaĭ, ba glaĭ tơlơi soh, kơnh ba nao tơlơi djai. Ƀing ta khŏm dơ̆ng glaĭ. Mơ̆ng ta anai nao truh pơ ƀơi sang adih. Đa đường tránh anŭn, đa đường tránh anŭn ta ƀuh, ta čơ̆k nao rai tơ ñu. Ñu hmâo anai Yuan lĕ điện nhấp nháy anŭn, anai điện blĕt nhịp, blĕt nhịp. Ñu ta nao truh pơ anŭn, ñu čih mơ̆ng ñu ñu ƀă. Ñu lĕ dừng lại quan sát, anai. Ñu lĕ, ñu čih đa ñu, dừng lại quan sát, yua lăn arăng rai mơ̆ng anai, arăng rai mơ̆ng adih ñu. Ñu čang ƀing ta nao truh pơ anŭn hơget, ñu ƀing ta khŏm dơ̆ng glaĭ, ñu lĕ, dơ̆ng glaĭ ĕp ñen mơ̆, ĕp glaĭ, ĕp glaĭ huĭ xe arăng nao rai. Hmâo điểm dừng anai Yuan lĕ. Rĭm čô ƀing ta, tơdah ƀing ta hơdră jơlan, či ba nao kơ tơlơi soh, ba nao kơ tơlơi djai. Bruă hơget, ñu hmâo tơlơi truh, tơlơi plư, rĭm čô ƀing ta, ñu kiăng ƀing ta dơ̆ng glaĭ. Laih anŭn kơ dơ̆ng, đuaĭ ataih. Đuaĭ ataih. Đuaĭ ataih mơ̆ng tơlơi plư. Ta thâo laih mơ̆ng tơlơi plư, thâo laih mơ̆ng tơlơi soh, ñu kiăng ƀing ta đuaĭ ataih. Anai Yuan lĕ càng xa càng tốt. Đuaĭ ataih. Amăng hră Pơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn, lăn 30, lăn 21, ñu čih brơi ƀing ta. Yôsep ƀing ta juăt hmư̆ laih. Yôsep dŏ amăng sang khua. Amăng sang khua ñu. Ñu dưi wai abih bang dram gơnam amăng sang khua ñu. Dram gơnam Ơi Adai, pap ñu, khua ñu hmâo jao ñu wai. Ñu wai. Amăng sa hrơi khua ñu anŭn lĕ nao anih ataih, nao bruă pơpă thâo, ƀu thâo ôh. Tăng lĕ ta lĕ sui glaĭ, pioh glaĭ Yôsep wai dram gơnam ñu. Hmâo đah kơmơi bơnai khua ñu plư ñu. Plư čang ngă soh. Plư ñu kiăng Yôsep đih hrŏm hăng ñu. Đih hrŏm hăng ñu. Plư lŏm mơta tơlơi. Plư Yôsep, Yôsep ƀu lĕ ôh. Yôsep lĕ, khua kâo amăng anai păn, amăng anai ñu, amăng sang khua anai, kâo hmâo tơlơi dưi abih bang. Khua kâo brơi kâo wai abih bang dram gơnam khua kâo. Wai abih bang. Samơ̆ sa čô ih, Yôsep lĕ, kâo ƀu thâo krăn ih ôh. Kâo ƀu thâo krăn ih ôh. Ñu lĕ, kâo tăng ngă soh hăng khua kâo, ƀôdah hăng Ơi Adai hă? Yôsep laĭ glaĭ ñu. Yôsep mă bruă lu la, mŭt anăm sang, Biă kơ glai. Ñu ăt čă tui đôč. Mŭt amăng sang biă kơ glai. Čă tui. Hăt plư Yôsep. Arăng lĕ, Yôsep juăi. Yôsep juăi. Arăng čô pơčĭt anŭn. Yôsep juăi, pơtô, arăng lĕ. Tơl Yôsep biă kơ glai đuaĭ ataih, ñu dŭng tơ ao Yôsep, ñu ur kraih. Ñu lĕ čơkơi mơnuih Hêbrơ anai čang ngă soh hăng kâo, ñu ur. Čang ngă soh hăng kâo. Ta ƀuh glaĭ tơ̆ng tơi kơ Yôsep, sa čô mơnuih ƀu đuaĭ ataih mơ̆ng tơlơi soh. Hmâo tơlơi tŭ yua Ơi Adai wai răng, ƀu anăm ră goh ôh. Hmâo sa tơlơi ră ruai khua ñu, khua pơgrŏng anai, ñu su hơduah ƀing mơnuih. Đĭ sĕ ñu arăng tai sĕ, nao pơ anih ataih, nao pơ anih jĕ, khua ñu hmâo pơgrŏng sah, ñu hmâo arăng su arăng bruă ñu. Ñu su hmâo laih klâo čô, klâo čô čang mă bruă ñu đĭ sĕ. Klâo čô čang mă bruă anai khŏm tơña mơ̆ kơ ta, khŏm tơña mơ̆ hlâo ih čang đĭ sĕ čô kơ pô pă pă, khŏm tơña mơ̆. Iâu sa čô mŭt amăng sang, tơña. Ih čang bruă kâo, đĭ sĕ kâo. Ñu laĭ tơdah lan ƀu hiam, lan ƀu hiam. Ih đĭ sĕ ñu pă. Khua tơña pô mơnuih čang mă bruă ñu. Pô mă bruă tui hăng tơlơi rơgơi kâo, kâo thâo đĭ sĕ ñu laĭ. Tơdah ƀuh lan ƀu hiam ñu laĭ. Kâo đĭ sĭt lan ƀu hiam anŭn ñu. Ñu laĭ kâo đĭ sĭt lan ƀu hiam anŭn, kâo ƀu huĭ ôh. Khua laĭ, ih biă kơ glai. Čoh tơ̆ng tơi kâo laĭ glai ih dơ̆ng. Mơnuih dua dơ̆ng ñu laĭ. Sa čô mŭt anŭn dơ̆ng, mơnuih pơkŏn mŭt anŭn dơ̆ng. Tơdah ih čang čô kâo nao anih ataih anih jĕ, kâo hmâo bruă yom. Kâo nao ataih, ih đĭ sĕ ñu pă. Tơdah ƀuh lan ƀu hiam. Sa čô laĭ, ñu laĭ, tơdah kâo ƀuh ƀu hiam, tui hăng tơlơi rơgơi kâo đĭ sĕ ñu laĭ. Kâo đĭ ataih ñu dŏ 1 mét đôč, dŏ 1 mét đôč. Khua ñu pơmĭn nao mĭn rai. Pioh kơ mĕt, hmâo tal klâo mơ̆ dŏ sa čô. Laih anŭn biă kơnh kâo laĭ glaĭ ih tơ̆ng tơi. Tal klâo. Nao, kâo djơ̆ kâo ră hăng tơlơi anai. Nao anih ataih, nao anih jĕ. Ih čô kâo đĭ sĕ ñu pă, ih đĭ. Tơdah ƀuh lan ƀu hiam. Sa čô laĭ, kâo đĭ sĕ, kâo čô ih. Nao anih ataih, anih jĕ. Kâo ƀuh lan ƀu hiam, hiam hloh kâo đuaĭ ataih đôč. Jĕ ataih, jĕ hiam hloh, jĕ an toàn tal anŭn. Ta ƀuh laĭ klâo čô anai hlơi khua čang mă. Kâo ƀu ră glaĭ hlơi, kơmpô čih, ră lơi lơi. Anŭn yơh, ƀing ta či hmư̆, ta ƀu đuaĭ ataih, ñu sa tơlơi yom, ră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn hơget dơ̆ng, thâo huĭ dơ̆ng, thâo huĭ tơlơi soh. Thâo huĭ tơlơi soh. Rĭm čô ƀing ta ƀuh tơlơi plư, ƀing ta huĭ. Huĭ, huĭ, huĭ tơlơi plư. Hră Bruă Tưh, lăn čih brơi ƀing ta lăn 14, lăn 16 ñu čih. Mơnuih kơnâo thâo huĭ kơ tơlơi sat. Laih anŭn đuaĭ ataih hĭ. Samơ̆ mơnuih mlŭk, mlŭk mơgu, ngă tơlơi soh, ngă tơlơi soh ƀu thâo răng ôh. Mơnuih kơnâo thâo huĭ kơ tơlơi sat. Yom biă mă. Mơnuih kơnâo thâo huĭ kơ tơlơi sat. Huĭ kơ tơlơi soh. Laih anŭn đuaĭ ataih hĭ, samơ̆ mơnuih mlŭk gu ngă kơ tơlơi soh ƀu hmâo tơlơi thâo răng ôh. Thâo tơdơ̆ng glaĭ, laih anŭn đuaĭ ataih, laih anŭn thâo huĭ kơ tơlơi soh. Hmâo klâo mơta. Laih anŭn hơnăl tuč mơ̆n ƀing ta či hrăm pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta. Hmâo tơlơi tŭ yua, tơdah ƀing ta thâo răng amăng tơlơi soh. Răng amăng tơlơi plư, ƀăp ñu. Hmâo tơlơi tŭ yua. Tơdah ƀing ta thâo răng amăng tơlơi plư. Wơ̆t glaĭ amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih brơi ƀing ta, amăng hră Yakơ lăn 1 lăn 12 ñu čih brơi ƀing ta. Ñu laĭ, Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi plư, thâo plư kơ hlơi hlơi ôh. Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi plư kơ hlơi hlơi ôh. Samơ̆ tơlơi plư tơbiă reng mơ̆ng asar đeh, mơ̆ng asar ƀing ta kiăng. Samơ̆ hmâo tơlơi tŭ yua anai čang hrăm, čang laĭ ƀing hmâo, mơ̆ng sa ƀing ta hmâo tơlơi hơget, hmâo tơlơi mơyŭn hiam, hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Tơlơi tŭ yua ƀing ta thâo răng amăng tơlơi plư, ƀing ta hmâo tơlơi mơyŭn hiam, yom biă mă ƀơi anăp Ơi Adai. Kâo či đŏk ƀing ta amăng hră tơlơi Adoh Hơđăp ñu čih brơi ƀing ta amăng lăn 1, lăn 1, ƀing ta hmâo juăt răk laih. Kâo či pơđŏk glaĭ đôč, ƀing ta hơdơr tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Sa tơlơi mơyŭn hiam. Tơlơi Adoh Hơđăp mơ̆ng 1, mơ̆ng lăn 1 ñu čih brơi ƀing ta anai. Mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô ƀu hmư̆ tui tơlơi ƀing mơnuih sat ƀai pơtô. Ƀu dŏ dơ̆ng ôh ƀơi jơlan ƀing mơnuih soh sat. Kŏn dŏ be̱r lơi ƀơi anih ƀing mơnuih ƀrưh mơñah. Samơ̆ ñu mơak kơ tơlơi juăt Yêhôwa laih anŭn dŏ pơmĭn kơ tơlơi juăt hrơi hăng mlam. Ƀing ta čang hmâo tơlơi mơyŭn. Čang hmâo tơlơi mơyŭn, tơdah ta răng amăng tơlơi plư. Ñu čih brơi ƀing ta amăng anai ñu laĭ, hlơi pô ƀu dŏ dơ̆ng ôh. Laih anŭn ƀu rơbat ôh, ƀu dŏ be̱r ôh, hăng mơnuih sat. Laih anŭn hăng mơnuih ƀruh mơñah. Hăng mơnuih ƀruh mơñah. Laih anŭn ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai pơtô. Laih anŭn rĭm hrơi rĭm mlam. Ƀing ta hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Hmâo tơlơi mơyŭn hiam biă mă. Hlơi pô ngă tui, hlơi pô răng amăng tơlơi soh. Mơyŭn hiam yơh, mơyŭn hiam yơh. Hră Ơi Adai čih brơi kơ ƀing ta. Kơdơ̆ng ƀing ta či hmâo mŭk pơtao dơ̆ng. Mŭk pơtao hră 2 Timôthê lăn 4 lăn 8 ñu čih ƀing ta. Mơ̆ng ră anai mŭk pơtao tơlơi tơpă hmâo pioh brơi laih kơ kâo. Khua Yang jing khua phat kơđi kơ tơlơi tơpă. Či brơi kơ, či pha brơi mŭk anŭn kơ kâo amăng hrơi anŭn samơ̆ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ kâo đôč ôh, či pha brơi abih bang hlơi pô khăp kơ ñu či pơrơđah rai. Hmâo tơlơi mơyŭn tơlơi tŭ yua ñu. Kơdơ̆ng hmâo mŭk pơtao. Ơi Adai hmâo čuăn pioh reh, čuăn pioh laih. Ƀu Ơi Adai phat kơđi hăng tơlơi tơpă, či pha brơi ƀing ta mŭk pơtao. Samơ̆ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ kâo đôč ôh, ñu laĭ ăt či pha brơi kơ ƀing hlơi pô khăp kơ ñu. Laih anŭn tơlơi ƀuăn dơ̆ng mơ̆n. Ơi Adai či ƀuăn brơi kơ rĭm čô ƀing ta hăng tơlơi tơpă sĭt ñu. Tơdah ƀing ta thâo răng tơlơi plư, či ba tơlơi tŭ yua anŭn. Amăng hră Tơlơi Juăt lăn 5 lăn 10 ñu čih brơi ƀing ta. Laih anŭn kơdơ̆ng kơ ƀing mơnuih khăp kơ ñu, kơ ƀing mơnuih khăp kơ ñu, hră Yakơ čih brơi ƀing ta. Samơ̆ brơi kơ hlơi, brơi kơ tơlơi pap truh kơ lu rơbâo rơnŭk kơ ƀing khăp kơ kâo, laih anŭn djă pioh kơ tơlơi kâo pơtă. Samơ̆ brơi kơ tơlơi pap truh kơ lu rơbâo rơnŭk kơ ƀing khăp kơ kâo, laih anŭn djă pioh kâo pơtă. Hră Tơlơi Juăt lăn 5 lăn 10. Hnă Yuăn laĭ sự vâng lời. Djă pioh kơ tơlơi pơtă. Djă pioh Khua Yang Yêsu pơtă. Khua Yang Yêsu pơtă hơget? Amăng tơlơi khăp. Amăng tơlơi khăp. Ta djă pioh amăng tơlơi khăp. Khăp kơ hlơi? Khăp kơ Khua Yang Yêsu. Khăp kơ Ơi Adai. Ñu či brơi ƀing ta abih rơnŭk, abih rơnŭk. Laih anŭn ƀing ta dưi djă pioh. Tơlơi tŭ yua ñu sa tơlơi yom biă mă. Abih bang tơlơi anai, tơl hrơi Khua Yang Yêsu ñu trŭn rai sa rơdơi, ƀing ta či ƀuh tơlơi anai. Ƀing ta či hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Wơ̆t amăng lŏn tơnah anai ƀing ta ăt hmâo tơlơi mơyŭn hiam, tơdah ƀing ta thâo răng tơlơi soh. Laih anŭn ƀing ta či hmâo mŭk pơtao sa rơdơi dơ̆ng. Mŭk pơtao anŭn jing dŏ nanao hlŏng lar. Tơlơi arăng pơlong đuaĭ, tơlơi pri hră Ơi Adai čih, amăng lŏn tơnah anai, ñu laĭ jing tơlơi pri arăng pha brơi tơlơi dŏ tơ̆ng jai, mŭk pơtao dram mơnam Ơi Adai arăng pha. Samơ̆ anai mơnuih ƀing ta đuaĭ abih pran jua čang hmâo dram mơnam, dram mơnam thâo rơngiă. Mŭk pơtao dŏ tơ̆ng jai. Samơ̆ rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi mơyŭn hiam, tơdah ƀing ta ƀu đuaĭ amăng tơlơi soh. Anŭn yơh, či hmâo mŭk pơtao amăng dêh čar pơtao Ơi Adai sa rơdơi. Tơlơi anai, hrup mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hmâo ƀuăn brơi laih ƀing ta, ta hmâo tơlơi čang rơmang. Kăn mơ̆ng ƀing ta thâo răng tơlơi soh. Kăn mơ̆ng ƀing ta thâo ƀu đuaĭ taih mơ̆ng tơlơi soh. Rĭm čô ƀing ta thâo laih tơlơi anai. Tơlơi pơhiăp ñu gru kâo laih anŭn gru abih bang ƀing ta. Bơni Ơi Adai, hmâo mơnit mông či pha brơi ƀing ta tơlơi pơhiăp, kâo jao glaĭ pô wai lăng. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai hmâo djru laih kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta ñă kơjăp amăng pran jua, amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta răng amăng tơlơi plư. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta ñă kơjăp pơhiăp anai, ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt, ƀing ta gŭ dơ̆ng abih bang ta iâu laĭ. Mă tŭ pơhiăp Ơi Adai, kiăng kơ pơhrăm amăng tơlơi hơdip kơ pô wơ̆t abih bang rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing ta. Khua Yang, Ơi Adai Ama gơmơi pô mơyang, pô dŏ hơdip nao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Bơni kơ tơlơi khăp prŏng prin Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt pha brơi kơ rĭm čô gơmơi hmư̆ găn amăng tơlơi boh hiăp anai. Ơ Khua Yang, jing kơ phrăm amăng tơlơi hơdip kơ pô, abih bang rĭm čô gơmơi hmâo mă tŭ laih. Kơnang tơlơi pap Ih pô pha brơi gơmơi, djru gơmơi, ơ Khua Yang, kiăng kơ gơmơi thâo ƀuh, thâo lăng amăng hơdip gơmơi Ama ơi. Guah anai bơni kơ Ih lu lin biă mă, ơ Ama ơi. Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt, Ih hmâo pha brơi kơ rĭm čô gơmơi hmâo pran jua suaih pral, hmâo pran jua hiam dơ̆ng tơlơi jih jăn. Mă wơ̆t tơdah gơmơi boh lu mơta tơlơi kră krin amăng tơlơi hơdip, amăng bruă mă, amăng tơlơi pơmĭn. Ơ Khua Yang, lu guah anai hmâo tơlơi ơt ơt, angĭn bŭ, samơ̆ ơ Khua Yang ah, abih bang ƀing ană bă Ih, ƀing đaŏ Ih, khăp kơ Ih, ơ Khua Yang, gơmơi ƀu dŏ pơ sang ôh. Gơmơi nao pơ anăp Ih, pơyơr pran jua gơmơi, pơyơr tơlơi pơmĭn gơmơi, kơkuh pơpŭ kơ Ih, bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Mông anai ơ Ama ơi, Ih dŏ hơbĭt, Ih hmâo pha brơi kơ rĭm čô gơmơi mơ̆ng ƀôn mơyun, ơ Khua Yang. Kar kaĭ mơ̆n Ama, gơmơi hmâo hmư̆ găn laih amăng boh pơhiăp Ih mơ̆ng guah anai, amăng hră Yakơ. Ơ Khua Yang, găn mơ̆ng ding kơna Ih hmâo pơtô pơhrăm brơi kơ abih bang ƀing gơmơi hmâo mă tŭ, laih dơ̆ng hmâo mơ̆ng hmâo ƀuh amăng pran jua hơdip gơmơi. Khua Yang ah, kơnang tơlơi pap Ih pô Ama, Ih pô djru gơmơi, kiăng gơmơi thâo răng amăng tơlơi hơdip gơmơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀơi lŏn tơnah anai. Yua kơ rơnŭk anŭn dih, ơ Khua Yang, ayăt gơmơi jing yang sat, gơñu ƀu rơnŭk rơnua ôh. Nanao gơñu hyu suaih duah sem, kiăng kơ plư mă ană mơnuih mơnam gơmơi, kiăng gơmơi lĕ amăng tơlơi plư, tŭ amăng tơlơi đaŏ, kiăng gơmơi rơbat tui tơlơi mơak khăp kiăng lŏn tơnah anai ta ƀuh pran jua kiăng. Ama ơi, samơ̆ tơdah gơmơi ƀu hmâo Ih ôh, sĭt nik gơmơi ƀu dưi ôh hăng tơlơi plư, ƀu dưi ôh hăng yang sat, yua gơmơi jing mơnuih mơnam, gơmơi lăng glaĭ gơmơi pô ƀu rŏ ôh. Gơmơi lăng glaĭ gơmơi pô ƀu thâo sa mơta tơlơi hơget ôh. Samơ̆ Ama, hăng tơlơi khăp Ih pô Ama ơi, Ih pô djru gơmơi, Ih pô wai lăng gơmơi bĕ. Tơdah gơmơi ƀu ñă kơjăp ôh amăng tơlơi pơhiăp Ih, amăng tơlơi hơdip gơmơi ƀu ñă kơjăp ôh tơlơi pơhiăp Ih, amăng pran jua gơmơi, amăng tơlơi pơmĭn gơmơi, gơmơi ƀu dưi ôh hăng yang sat. Yua kơ rơnŭk anŭn dih, ơ Khua Yang, Ih hmâo tŭ laih amăng tơlơi plư, lu kơ yang sat ñu yua amăng hơdră boh pơhiăp kiăng plư kơ Ih. Samơ̆ Ih pô dưi laih hăng ñu, găn mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt pha brơi. Ơ Khua Yang, kar kaĭ mơ̆n rĭm čô gơmơi ră anai, kiăng kơ rĭm čô gơmơi ñă kơjăp boh hiăp Ih amăng tơlơi hơdip gơmơi, ñă kơjăp boh hiăp Ih amăng pran jua kơ rĭm čô gơmơi, ơ Khua Yang, kiăng gơmơi dưi pơtăng glaĭ hăng yang sat, kiăng gơmơi dưi hăng tơlơi plư, ơ Ama ah. Găn mơ̆ng dôm tơlơi gơmơi hmư̆ boh pơhiăp anai, rơkâo kơ Ih pô djru kơ pô, djru kơ abih bang ƀing đaŏ Ih, kiăng kơ gơmơi thâo răng amăng tơlơi hơdip gơmơi, tơdang gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah blah ia blah angĭt anai, ơ Ama ơi. Mông anai kâo bơni hơơč Ih, hơdôm hiăp gơmơi rơkâo kơ ƀuh, Ih thâo, Ih ƀuh, Ih hmư̆ abih bang, kâo Ih pô djru gơmơi Ama. Mông anai kâo jao đĭ pran jua tơlơi hơdip kâo pô, wơ̆t abih bang rĭm čô ƀơi tơngan mơyang hiam klă Ih. Gơmơi bơni hơơč Ih, gơmơi iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ăt ƀing ta tơdơ̆ng mơ̆n, ƀing ta adoh Haleluya. Jơ̆ng amăng tơlơi adoh, rơkâo kơ tha sang yang, ding kơna Ơi Adai iâu laĭ. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Yua kơ ta biă mă. Amen. Haleluya, kâo bơni Ih, Ơi Adai Khua Yang. Pô hmâo dŏ hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum pơpŭ gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh pơ abih, hmâo tơlơi mơyŭn hiam ƀơi anăp Ih pô. Yơr tơngan Ih, pha brơi tơlơi khăp pap Ih. Dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô, rĭm grơi, rĭm pô, abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo rai truh laih, čang hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Dŏ krăp, dŏ guan, Ih či trŭn rai, či hmâo tơlơi mơyŭn hiam, či hmâo tơlơi mŭk pơtao, Ih hmâo ƀuăn rai. Gơmơi hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih či djru kâo rĭm čô gơmơi, čang gơmơi dŏ kơjăp, dŏ kơčăng, thâo răng amăng tơlơi soh anai. Anai kâo bơni Ih pô gơmơi čih hơdră, gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ abih bang ƀing ta dŏ ber.